Pamiarsa, nyanggra Lebaran, Loka Pem Buleleng nincapang program inspeksi mendadak, sidak, ring kawentenan ajengan miwah obat-obatan sane wedar ring pasaran. Santukan galah mangkin katah kaanggen maparilaksana kaon angga sane nenten bertanggung jawab. Pamargi inucap matetujon nambakin kawentenan ajengan sane cemer. Lebaran majeng umat Muslim mapaiketan pisan sareng ajengan siap saji utawi takjil sane dahat kadautin olih kramane. Penjual musiman sampun akeh sane madolan sanganan wiadin minuman. Punika mawinan Loka Pom Kabupaten Buleleng nglaksanayang sidak ring sajeroning nambakin kawentenan ajengan cemer, inggihan cemeran fisik, biologi, wiadin kimia. Sampun dados swadarman saking Loka Pom antuk ngicenin pembinaan majeng pedagang ngenenin pengelolaan makanan aman tur sehat, mangdane para pedagang sayan yatna-yatna ring sajeroning milih bahan ajengan utawi takjil. Manut Rai Gunawan, pinaka Kepala Loka Pom Buleleng, paiketan dane sampun nglaksanayang sidak nyanggra Ramadan majeng usaha-usaha retail miwah makanan siap saji. Nanging pamekas ring Buleleng, pedagang sane nganggen bahan sane berbahaya kauningin sayan tedun. Tren temuan takjil pangan-pangan Ramadan yang menggunakan bahan berbahaya itu trennya justru turun. Jadi dengan setiap kali Ramadan kita datangi untuk, apa namanya, pengawasan seperti itu dan sampling, pengujian. Karena bisa kita lihat kalau beberapa tahun lalu mungkin masih ada ya pangan jajanan yang pakai borak, formalin, kemudian pewarna tekstil seperti itu. Sekarang trennya justru menurun dan masyarakat pun sekarang pun sudah mulai waspada. Misalnya nih, Tios nglaksanayang pengawasan, Loka Pom taler nglimbakang sosialisasi intensif ring lapangan malarapan antuk nyarengang angga pers. Mangdane krama setata eling antuk nureksain kemasan label, izin edar miwah masa kedaluwarsa produk sadurung matumbasan. Yasri Yuli, Bali TV.